Bon nochi, bon nochi. Bon nochi, televi- um, oyentenan di Radio Delta i tambe nos oyentenan ku ta sigui nos a traves di e página di Iglesia Ora i Poder. Mi ke yama un felis anochi ku base bon di chun awe na riba nos página Iglesia Ora i Poder. Paso awe lo ta un anochi bendishoná tambe. Awe nochi nos tin un programa masha bendishoná, un tema masha bendishoná i um, aktualisá pa bo awe nochi. P'esei nos ke pa abo keda di, di riba nos página di Facebook i awe tambe lo ta bai tin e parti di orashon. E parti di orashon tambe nos ta bai tin. Pero promé ku nos duna e e numbernan di um, e number di telefòn awe meinta, mi ke papia ku bo awe mei, awe nochi. Sorry, be mei, awe nochi. Bo sa ku tin hopi persona ku ta deseá éksito. Bo sa ora bo puntra hende, bo puntra un persona ke tin gana di tin éksito, no hende ta bisa bo, no, mi no ke tin éksito. Tur hende tin deseo di tin éksito, pero tin bia nan no sa kon. Anto awe nochi nos tema lo ta awe mei, awe nochi, e ruta pa éksito. Bo no por pèrdè e tema aki pasobra tin hopi hende ke tin éksito den nan famia, nan ke tin éksito den den salú, den nan bida finansiero. Awe nos tin un tema masha bendishoná pa bo yega e éksito ku tantu bo ta deseá ei. E ruta pa éksito awe nochi. Awe nochi promé. Segun nos ta e programa ta kuminsá awe nochi, nos ke motivá bo pa kuminsá yama paso dise aki nos ta bai drenta den e parti di orashon, anto nos ke pa bo tambe su pa bo tambe su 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 petishon di orashon ta den e box pa asina nos por resa riba Resa riba e kaka mi den bòs kaminda nos ta bende e orashonnan. Tur e petishonnan lo wòrdu bende bentá den. Laat mi kohe e bòks pa mi mustra bo. Den e bòks aki nos lo resa riba e bòks awe, nos lo pone man riba e bòks aki, nos lo resa na Dios. Pa asina bo petishon por wòrdu tresé dilanti e presensia di Dios awe nochi. P'esei awe nochi bo por kuminsá yama for di awor aki. Pa bo por ta den, pa bo no perde bo oportunidat. Tres bia ocho, sero un 20 i ocho seis nuebe, 21 50. Tambe nos tin otro numbernan pasobra nos ke pa tur hende yama, tur nos hendenan ku ta mira nos atraves di nos página sosial di Iglesia Ora i Poder i tambe Radio Delta, nos ke pa bo tambe yama pa nos por resa awe nochi pa bo petishon awe meinta. No ta importá kua petishon bo tin, por ta bo tin petishon pa famia, finansia, salú, yama awe nochi i nos ta tresele dilanti e trono di grasia awe. Nos tin par di number mas pa bo awe, seis shetenta 72 93 i 5 16 82 64. Mi ta bolbe ripitié, skibiele pa bo skibié. Mi ta mi ta bisele suave pa asina bo por skibiele. 3 bia 8 0 1 20 3 bia 8 0 1 20 i 8 6 9 21 50. I tambe nos tin un par di number adishonal pa bo por yama, 670 7293. 670 7293 i 516 8264. Si bo yama awe nochi lo bo haña un par di hende amabel kla pa Tuma bo petishon di orashon awe nochi i asina nos por tir'é den e kas di orashon aki pa asina bo petishon, kisas petishon di bo famia, petishon di yu, petishon di salú, tur nos ta tira aki den i nos ta presentá nan awe nochi dilanti e trono di grasia. Ora mi ta pidi bo tambe awe nochi. Tur esnan ku ta sigui nos atraves di e página di Iglesia Ora di Poder, kisas tin un hende ku abo konosé awe mei, awe nochi, ku ta buskando pa tin éksito den bida, pero e no sa kon. P'esei nos ta pidi bo awe nochi pa abo por share p'e. Share e página aki pa asina e tambe por tende awe e ruta pa éksito awe nochi. Mi ke bisa bo tin hopi hende ku ke tin éksito. I awe e tema aki lo bay mustra bo kon pa tin éxito den bo bida. Ok? Mi ke bisa bo ta tin un, um, ta tin un momento den e palabra di Dios. Un hòmber ku yama José. I Dios mester a instruí el kon e por tin éksito segun e ta biaha pa Jeriko. I awe nochi tambe mesun kos. E mensahero ta bai mustra bo kon pa bo tin éksito. I p'esei e tema yama E Ruta pa éxito awe mei. Kuminsá yama awe nochi paso djis aki nos ta drenta den e parti di orashon i nos no ke pa bo ta afó. Nos ta bini ku ánimo pa resa pa bo awe nochi. Yama e numbernan awe nochi, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta i seis shetenta shete dos nuebe tres i sinku dieseis ocho ocho dos Seis kuater. Segun nos pianista òf e nos pianista ta toka un instrumental suave, nos ta spera riba bo pa asina bo petishon por drenta i asina nos por hasi orashon pa bo mesora. Nos ta warda bo. Hasi bo petishon na e numbernan ku nos a duna bo i nos lo resa pa bo awenochi i trese bo petishon dilanti di Dios. Kòrda e tema, E ruta pa éxito. Awe lo bo haña e ruta pa asina bo por tin éxito den bo bida. Sigui ku nos pianista. Sigui ku nos, sigui ku nos, nos pianista akinan. E ta duna nos un dushi instrumental. Nos ta wardando riba bo yamada pa asina nos por resa, resa pa bo awe nochi. E tercer ku bo ta spera abo por share nos página tambe. Share bo página pa bo, bo famia. Share bo página pa un amistad. Share bo página pa e tambe por sa e ruta pa e por tin éxito den 2022. Awe nochi nos ta nos ta motivá bo awe si bo tende e tema aki. Pa asina bo por sa kon bo por tin éksito den 2022. Sigui ku nos pianista ku ta duna nos un dushi instrumental i nos ta bèk un bes aki pa e parti di orashon. Ora yama pa asina nos por ora pa bo, pa bo petishon. Danki. Sigui awe nochi. Nos ke bin di akuerdo bo petishon den e nomber di Jesus. Bo viktoria na kaminda. Tuendo ku bo nochi bo ke mira bo matrimonio logra. Tuendo ku bo salud bo ke mira éxito bo ke lanta. Tuendo ke mira bo negoshi, bo trabou bai dilanti. Tuendo ke mira e logra éxito den bida spiritual, e ke konosé Dios mas, mas konekta ku Señor. Den e nomber di Jesus awe nochi nos ta konfia. bo victoria. Pues den momento aki, sigui ami numero 3 bia 8 0 1 20 djis, nos ta presenta, nos ta tuma bo number y presente den e caha di oracion. Y den e nomber di Jesus awe nos ta confia y nos sa. Palabra di Dios ta bisa si dos di boso bin di acuerdo cualkier cos, Señor ta tende. Rápidamente awe numero bia mas 3 bia 8 0 1 20 8 6 9 21 50 y tambe numbernan 6 70 7 2 9 3 y 5 16 82 6 4. Bo ta sigui yama durante henter e anochi pasobra na final nos lo bolbe resa. Señor no ta cansa, nos lo bolbe resa. Na final, yama awor ki nos lo presenta e prome nombernan, e prome tanda y despues na final un biaha nos lo resa pa tur bo peticion di e confiansa y fe. Ku Señor ta obra. Fe ta move montañanan i bo akshon. kurason awe nochi. Lugar di dushi konsuelo den kurason di Dios. O Cristo, o Cristo mi amigo, semper bo ta, bo ta meskos. Tene mi fiel i firme. Den kurason di Dios. Señor su orea ta incliná na su yunan. Sigui ami number na nochi. Nos ta presenta e promé parti di oracion y na final, y na final nos ta presenta un biaha mas tur oracion sigui drenta durante di e programa aki. Nos ta confia Dios sabe nos cu di berdad Shelo a incliná su orea pa tende bo. E di, E plano cu mi tin pa bo ta plan di éxito bo logra den e nomber di Jesus. Nos ruman ta bay presenta e prome parti di oracion awe nochi. Ku Señor bendishoná kada un ku ta mirando, kada un ku ta skuchando i kada un ku nan kurason a habri kaba pa risibí e poder di podernan. E Dios Todopoderoso, esun infinitamente fiel ku awe nochi atrobe t'ei pa hasi milager. Iglesia Ora di Poder no a spar niun momento pero a kuminsá mesora ku e ruta pa éksito pa bo fe por krese aun mas grandi den 2022. Ta p'esei awenochi nos sa ku na Kòrsou tin nesesidat, nos sa ku na Kòrsou tin ansiedat, nos sa ku na Kòrsou nos por aportá den bosnan nesesidat. Ta p'esei awenochi nos ta yama n'e momentonan aki e presensia di Spiritu Santu. Laga e tuma over kompletamente den e sala aki kaminda nos ta, pero tambe pa e pasa dor di e ondanan radial i yega te kaminda ku abo ta. I na e momentonan aki nos ta bai pausa un minuut o ménos pa nos permití a traha den nos kurason pa nos bai drenta den e realmo selestial kaminda nos sa ku tin hopi bataya, pero niun Señor no ta bai keda sin ta viktorioso riba nan. I nos ta bai resa. Señor nos Dios, den momentonan aki nos ta habri e santuario aki. Nos ta invitá pa nos peticionnan por yega cerca bo. Nos ta pidi bo awe nochi, Señor, pa abo aceptá esakinan komo olornan dushi ku ta bai subi i yega serka bo. Na e momentonan aki, nos ruman ta kuminsá depositá e promé petishonnan ku tin. Tata, buenochi, mi ta trese e promé petishon awe pa famianan, Señor. Nan ke pa bo hasi algu nobo den nan famia awe nochi. Señor, nos ta tira esaki di dos, Señor Dios, ku tambe ta pidi, Señor, pa sanashon. Abo san'é, Señor. Nos tin di tres aki, Señor Dios, ku ta pidi, Señor Dios, pa abo por restor'ele awenochi, Señor Dios. I, Señor, segun e otronan ta petishonnan ta drenta, Señor, Abo kontestá, Señor Dios. Pero awenochi nos ta pidi, Señor, segun nos ta presentá esunnan ku nos a buta aki, Señor, abo tende e orashonnan awe, Señor Dios. Tata Santo, Dios di gloria, nos a bini bo dilanti, nos a baha e kaha aki, Señor, komo símbolo, Señor, di e nesesidatnan ku ta biba den famianan. Oh, sí, Señor Dios. Mas ku esnan ku a wòrdu depositá ya kaba ta tin vários ku asta despues di e programa djayera a drenta i abo ta habri bo brasa awenochi bo ta aseptá nan. Señor, pa esun ku ta malu, Señor, ser abo e médiko divino. Oh, sí, Señor Dios. Pa esun, Señor, ku tin nesesidat finansiero, Señor, Pa abo nada no ta imposibel, lo bo bai proveé di akuerdo ku bo boluntat. Pa esun Señor ku awe no tin fe i tòg el a habri su radio, habri su kurason i oido pa skucha, awe nos ta pidi bo obra fe den dje, asta si e ta di manera un simia di mòster, e ta sufisientemente grandi. Pa un milager ku sali for di bo. Señor, e dama ku tabata tin diesdos aña di derame a rèk su man i el a mishi ku zòm di bo bistí. Oh, sí, Señor Dios. Awe nochi nos ta pone man riba e kaha aki. Nos man no tin poder, pero e poder ta esun ku ta biba den nos. Amen. I esun ku ta ku nos. I e awe nochi ta bai hasi e milager Atraves di e oranan ku ta bai sigui aki, i si esun ku ya kaba a depositá su konfiansa pasobra esei ta e ruta pa éksito tambe den bo, ya kaba por kuminsá mira milager di transformashon den dje, den su kurason i den su mente. Señor Dios, Bo Palabra ta bisa pa nos aserká e trono di grasia ku konfiansa. Anto nos sa ku awenochi nos a bini yená, kargá di konfiansa den abo ku ta nos Sumo Saserdote. Nunka bo a pèrdè un bataya. Awenochi tin hopi famia pará dilanti di e laman kòrá. Nan por bira wak patras òf nan por sigui kana pa medio di fe. Pero awanochi nos ta deklará pa medio di fe ku nos sa ku nan lo sigui kana kaminda abo a guia nan i pasa dor di e tera ku abo lo habri miéntras Señor abo ta sera patras e lokual ku nunka mas bo no ke pa keda habri. Den e realmo spiritual nos sa ku tin bataya. Pero pa medio di Cristo Hesus, Su poder, i e sanger di Cristo ku ta wòrdu deramá, a wòrdu deramá na e krus, Señor, abo ta viktorioso riba esakinan. Nos ta basha bou tur potestat, Señor. Oh, sí, Nos ta Señor Dios. basha bou tur trampanan di enemigo. Den nomber di Nos ta Hesus. basha bou i nos ta divert tur flechanan sendí, Señor. I nos ta manda nan bek tera seku kaminda nan ta pertenesé. I nos ta yama riba nòmber di Spiritu Santu. Nos ta yama riba e poder di tur podernan. Nos ta yama, Señor, riba e poder ku ta ku tin den abo, Señor. Pasobra nunka abo ta pèrdè un bataya. Señor, awe nochi, Tata, habri, Señor, laman kòrá pa hopi famia por pasa, Señor. Habri pa e matrimonionan, Señor. Oh, sí, Señor Habri pa e Dios. lidernan spiritual, Señor. Habri pa e kriatura malu den CMC, Señor. Habri, Señor, kaminda nobo pa esnan ku ta malu, ku a wòrdu kontagiá, Señor, ku covid. Tata, nada, pero nada no ta imposibel pa bo. I nos ta kere esei. I nos ta claim esei awenochi, Señor. I nos ta para den outoridat ku bo a duna na kada un di nos aki den nan, Tata. Oh, sí, Señor Pasobra e Dios. outoridat abo a wòrdu ni na na e di e Tata pa e Yu i pa nos, Señor. Tata, danki pa awe nochi lokualnan ku bo ta bai hasi, Señor. Si djis nos kere, Tata, nos lo risibié. I pa medio di fe awe nochi nos ta deklará na tur esnan ku a depositá nan nan petishon, pero na tur esnan ku ta bai sigui deposit'é durante e anochi aki, na e kuater numbernan ku a wòrdu menshoná, Tata, nan milager ta na kaminda. Oh, sí, Señor Nan Dios. doorbraak ta na kaminda, Señor. Nan ta pasa, Señor, di derote di pa pa éxito, Señor. Nan ta pasa, Señor, di tiniebla, Señor, pa un luz kla ku ta bai iluminá den nan bida, Tata. I Tata, nan ta bai sigui kanda riba e kaminda ku Kristu Hesus. Nan ta sigui di kanda riba e kaminda di salbashon, Señor. Awe nochi no solamente, Señor, nos ta papia di éxito, pero Tata, nos ta papia tambe di abo. Ku ta e éksito di mas grandi di nos bida, Oh, Señor. aleluya, Oh, Señor. Tata, nos ta gradisí bo awe nochi, Señor. Kabo nochi, Tata, nos ta bini serka bo. Nos ta dobla nos rudia. Rudianan di nos kurason nos ta dobla den e momentonan aki. I nos ta gradisí bo, nos ta yama bo danki, Señor. Kòrsou kompleto, Tata, den e momentonan aki, Señor. Nan ta bira nan lomba pa tur otro kos sekular, Tata, i habri nan spiritu, habri nan mente, Habri nan kurason pa nan por skucha n'e palabra di bèrdat. Señor, awe nochi nos ta gradisí bo. Nos ta bendishoná bo i sa ku nos ta bai spera aun mas tantu di bo tur e dianan aki, Señor. Sí, Señor Dios. Bo yunan, Señor, ta bini bo dilanti. Nos ta buig bo dilanti, Mahestad, i nos ta bisa bo, tuma bo lugá. Kontestá preguntanan, kontestá petishonnan, sana, liberá, Restaurá, reafirmá nan yamada, Señor, di Cristo Jesus den nan bida i Tata laga nan scohe pa e caminda smal, pasobra esey ta guia na salbacion. Awanochi nos ta gradici Bo. Nos ta yama Bo danki, Señor, pa locual cu ya Bo ta haciendo caba. I nos ta yama Bo danki den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Señor nos Dios, Tata, mi tambe ke uni ke ruman ki awe nochi, Señor Dios. Tata, bo a bisa nos kaminda dos i tres reuní den bo nomber, Señor Dios, einan bo ta. I si nos bin di akuerdo riba kualke kos, Señor Dios, abo lo hasié, Señor Dios. P'esei mi ta bin di akuerdo ku e ruman aki, Señor Dios. Pa abo, Señor Dios, por toka e famianan di un manera speshal awe nochi, Señor Dios. Ku abo por trese un breakthrough den nan famia, Señor Dios. Ku bo por restorá nan, ku bo por hiba nan na éksito awe nochi, Señor Dios. O Tata, tin hopi matrimonio ta deseá éksito. Ku awe nochi, Señor, nan por tende e ruta ku nan mester kana pa nan por yega éksito, Señor Dios. O Tata, tin hende a pidi salú awe, Señor. Bo a bisa nos den último tempu, Señor, bo ta duna nos poder pa no pone man riba e hendenan i nan ta kura, Señor Dios. Awe nos ta pone man riba e kaki, Señor Dios, komo e outoridat ku bo ta duna nos, ku e hendenan ki por wòrdu saná den e nòmber di Hesus awe nochi, Señor Dios. O Tata, ta tempu, Señor Dios, pa abo por toka e hendenan di un manera speshal, Señor. Ku bo por usa e medio aki, Señor Dios, awe nochi, pa asina hende por wòrdu restorá, pa hende por wòrdu kambiá, Señor. Hende por wòrdu transformá den hende nobo, Señor Dios. O Tata, awe nochi nos ta pidi bo, Señor, ku abo por papia di un manera speshal, Señor Dios. Ku kada unu ku ta tuma nan petishon aki den awe di fe, Señor Dios, Nan ta depositá nan petishon dilanti bo, Señor. Ku abo ku ta mira for di shelu, Señor Dios, por mira i obra, Señor. Abo sa kua ta nan nesesidat, Señor Dios. Obra awe den un matrimonio, Señor. Sana un hende awe, Señor Dios. O Tata, restorá un matrimonio awe, Señor. Restorá un famia awe nochi, Señor. Nos ta pidi bo den e nòmber di Hesus, Señor. Kibra un kadena awe nochi, nos ta pidi bo, Señor Dios, ku tin famianan mará. Tatanan mará, Señor. Los nan den e nomber di Jesús awe nochi, Señor. Nos ta pidi bo, Señor. O Tata, awe, Señor, ke mensahe awe, Señor Dios. E ruta pa éxito, Señor. Hende por skucha i kue e ruta pa éxito awe nochi, Señor. Tata, nos ta yama bo danki pa bo ta skucha for di shelu. Danki pa loke bo ta bay hasi pa e petishonnan aki, Señor. I danki tambe, Señor, pa e petishonnan sobrá ku ta bini, Señor Dios. I abo toka nan di un manera speshal, Señor. Tata, danki, Señor Dios, pa loke bo ta bay hasi. Nos ta pidi, nos ta gradisí. Nos ta mira dilanti kiko abo ta bay hasi awe nochi, Señor. I henter e siman aki, Señor, kaminda abo ta bay manifestá bo poder atraves di e media aki, Señor. Danki, Tata. Usa bo mensahero tambe poderosamente awe nochi. Pa asina e por papia ku poder i ku bo palabra por bai i no bolbe bashí manera abo a bisa, Señor. Danki, Tata, nos ta pidi grasí den e poderoso nòmber di Cristo Hesus. Amèn i amèn. Awe nochi nos ke sigui motivá bo pa sigui yama e numbernan paso despues di e e palabra di Dios wòrdu tresé, nos lo bolbe resa atrobe pa e petishonnan lastu ku a drenta i asina despues nos lo sera e programa. Amèn. Bo por yama e numbernan ainda ku nos tin riba pantaya i tambe esunnan aki nana, asina ku bo petishon tambe ta bai den e kahita pa nos por resa pa bo. Danki. I na e momentonan aki un hoben Hel Romero lo halsa e nomber di Señor, glorifica e nomber di nos Dios den alabansa maraviyoso aki. Ku Dios usa bo awe nochi pa toka kurasonnan i nos habri pa debe risibí bendishonnan di Señor. Bon nochi, bon nochi oyentenan. Dios bendiciona cada uno di bosan awe nochi. Bo a bini akinan yen di herida, anhelando den bo bida un dia nobo ku Hesus. Hopi kansa, desanima, yen di dolornan, pone bo karganan i pena den e mannan di Hesus. Si bo sinti Ku bo lucha ta por nada, bon por haña e salida. Purba awe ku Hesus, purba ku Hesus, lo ilumina bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo ku por stima bo asina aki semper manera Hesus. Bo a bini akinan yen di herida, anhelando den bo bida un dia nobo ku Hesus. Hopi kansa, desanima, yen di dolornan, pone bo karganan i pena den e mannan di Hesus. Si bo sinti bo lucha ta por nada, bon bo. Purba awe ku Hesus, purba ku Hesus, lo ilumina bo bida. Mm, purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo Ku por stima bo asina aki semper manera Hesus. Purba ku Hesus lo ilumina bo bida. Purba ku Hesus tur herida lo e sana. Ningun hende den henter e universo ku por stima bo asina aki semper manera Hesus. Oh, oh, oh. Ku por stima bo asina aki Semper manera Hesus Hesus. Dios ta bon di berdad. Dios menciona alabansa aki. Ku Hesus bo no tin nada e perde. Purba ku Hesus ganashi so bo tin. Tur ku a purba e smak i a bisa, E mehor kos ku a pasa ku mi ta dia mi a purba ku Hesus. Sin mas awenochi risibi e mensahero di Señor. Ruta riba e ruta pa éxito. Ku Dios bendishoná bo riba e ruta aki. Ku di bèrdat bo por alkansá tur loke Dios tin den su soño pa bo. Ku nos awor, Pastor Emerick Angela. Nos ta sumamente kontentu ku awe nochi bo t'ei presente den e programa di aña ku Señor a prepará pa bo, mas ayá di bo ekspektativa. Ban krese mas ayá di bo ekspektativa. Tur e nochinan aki nos lo ta presentando temanan pa bo kresementu, pa bo kresementu integral, pa abo por yega na bo potensial, es mas, bai muchu mas ayá di bo ekspektativa. Logra bo potensial máksimo. Awe nochi nos ta kompartiendo e tema ku bo E Ruta pa Éksito. E Ruta pa bo Éksito. Ayera nos a mira e parti importantísimo pa kuminsá ku pensamentu nobo. Nos a mira kon importante ta ku Pa bo por tin un bida nobo, bo mester tin un pensamentu nobo. Nos a mira e proseso di kambio di bida ta kuminsá ku pensamentu nobo. I awe nos ta bai duna bo e di dos sekshon, E Ruta pa Éksito. Mi no tin duda ku Señor lo bendishoná bo durante di e ratu aki pa asina ei bo por logra bo potenshal máksimo. Nos lo mira diferente tepnan, nos lo mira diferente asuntunan pa abo por ta kompleto den bo bida. Usa hopi t'esnan ku ta deseá éksito. Pero bo ta dispuesto di paga e preis pa éksito? Bo ta dispuesto di duna tur ku tin pa bo alkansá éksito? Den Josué kapítulo unu, Dios ta duna algun instrukshonnan masha interesante na Josué. Kaminda ta bis'é pa e reflekshoná den su Palabra di dia i anochi. Ta nifiká hasi su Palabra su prinsipio di bida. Ku otro palabra, hasié ankr'é, ankra Skritura den bo bida. No desviá for di dje. I ora lo bo hasi bo kaminda prosperá i lo bo tin éksito den tur loke bo hasi. Anto awe nochi nos ta ban eksplorá un tiki e tema aki, e ruta pa éksito. Kon e ta? Kua ta e bòrtnan ku nos tin ku tene kuenta kuné ora ku nos ta riba e ruta di éksito? Na e momentonan aki nos ta Laga bo mira e clip introductorio pa despues nos drenta den e tema. Mesa ta siña nos hopi kos di nos Kreador i di bida. Pa un mata desaroyá i krese, mester tin algun kondishonnan pa esaki tuma lugá. E faktornan aki ta klave. Faktor number un, lus di solo. Faktor number dos, temperatura. Faktor number tres, humedat. Faktor number kuater, nutriente. Faktor number sinku, aire. Sin esaki, ningun mata no por desaroyá ni krese bon. E mester di e lus, temperatura, humedat, nutriente i airu. Meskos pa nos komo hende desaroyá, nos mester tene kuenta ku sinku faktor. Faktor number un, plan. Nos mester tin un plan. Un plan basá riba nos vishon di bida, basá riba kiko bo kier alkansá. Faktor number dos, akshon. Nos mester di akshon, pues aktua e plan. Ehekutá esaki, pon'é den akshon. No pens'é so, sino skibié i hasié. Faktor number tres, evaluashon. Nos tin di evaluá e plan. Kon nos ta bayendo? Nos ta alkansando e meta? Evaluá e avanse. Kiko ta bon i kiko mester mehorá? Faktor number kuater, determinashon. Nos mester tin determinashon i kurashi pa kambia loke mester kambia pa sigui avansá, kurashi pa face e desafionan. Faktor number sinku, perseveransia. Nos mester perseverá te na final, no entregá. Santiago un diesdos ta bisa, Esun ku perseverá te na fin lo risibí e korona di bida. Ban desaroyá rumannan, nos por e! Ban pone e sinku faktornan aki den práktika. Naturalesa. Awe nos orador edukador holístiko Emerick Angela ta bai amplia riba e tema di plan. E ruta pa éksito ta isigí un plan. Si bo ta pensa pa eksperenshá éksito, bo tin di pensa den plan. Kon bo ke alkansá éksito sin un plan? Kon bo ke alkansá lo máksimo den bo bida sin tuma na kuenta plan? I awendia tin hopi strategia i hopi programanan ku por yuda bo. Riba e diferente retnan sosial bo por scroll, bo por mira masha model mes i bo por skohe e model ku ta fit abo su kriterionan. Pero ban para ketu un ratu riba e asuntu aki. Pues plan ta algu indispensabel pa hende tin den bida. Kiko ku bo hasi? Si ta un kas bo tin ku bai traha, bo tin mester di un plan. Si ta famia bo ke forma, bo mester di un plan. Hende ta deal tur dia ku plan. Asina ta tambe e ruta pa éksito ta eksigí pa hende tin un plan. I awenochi nos ke kompartí ku bo e tip aki di oro, kon mi ta hinka mi plan den otro. I durante di tur e anochinan aki nos a sigui buta blòki pa blòki te ora bo tin sufisiente informashon pa asina ei bo plan ta un plan sólido i di éksito. Pues no pèrdè niun solo anochi paso kada un ta un blòki pa konstruí riba e otro pa asina ei bo por logra. Ban para ketu un ratu en kuanto di plan. Bo tabata sa ku Dios tambe tin un plan maravioso pa humanidat? Bo tabata sa ku Dios tin plan pa hende? Beibel ta bisa Bon kla, e ta bisa, Pasobra mi sa e plan ku mi tin pa boso, no pa kalamidat, sino pa duna bo un futuro sigur, un futuro briante. Plan ta algu sumamente. bunita, pero mi ke pa bo sa ku Dios tin un plan pa kada un di nos. I mas aki ratu lo mi kompartí ku bo algun kosnan masha interesante di e plan ku Dios tin pa bo. Pero ban wak awor abo komo hende, e kosnan ku abo tin na bo disponibilidat awor pa ora nos ta trata, ora ta papia di plan. E kosnan ku abo tin ku tene kuenta kuné pa loke bo ke, loke abo ke logra. Nos ta ban para ketu un ratu riba un metodologia ku nan ta yama metodologia aki smart. E ta un metodologia smart, S-M-A-R-T, smart. Nos ta mustr'é pa bo den e pantaya. Anto, ora ku bo ta bai traha bo plan, bo debe tene kuenta ku bo plan mester òf ta rekomendabel anto pa bo pa bo pa bo pa bo plan tin e sinku aspektonan aki. Si realmente bo ke pa e plan realisá, ta kombiní pa bo tin e sinku áreanan aki bèk den bo plan. Ok. E palabra smart, ku ta e palabra sabí, smart, na ingles, e ta yuda nos hasi un akróstiko pa asina ei bo por kòrda loke mi ta kompartí ku bo. Ok. E S, e S di e smart, e S ta para pa ku bo mester tin algu spesífiko ku bo ke logra. Pues, bo mester tin algu den mente, algu spesífiko. Kiko spesífikamente bo ke alkansá? Paso, si bo ke tin éksito, pero bo no sa kiko bo ke alkansá, ta kon bo ta hasi alkans'é? Dus e ta importante pa e hende ku ta bai hinka un plan den otro, ku ta bai skibi un plan, e mester tin algu spesífiko ku e ke logra. Nan yega puntra bo, Kiko bo ke logra? Bo por bisa, Mi ke logra tal, mi ke tin un famia sólido, mi ke logra tin mi propio kas, mi ke logra ta felis, mi ke logra. Bo mester tin algu spesífiko ku bo ke logra. Ok? Pues, den trahamentu di plan, perkurá pa e ta spesífiko. Pero no solamente e mester ta spesífiko, pero tambe e mester ta e M di medibel. Dus ku mi mester por midi kon mi ta kana den e asuntu aki pa mi por logra. Dus no solamente spesífiko, sino loke e ta mester ta tambe medibel. Si mi no por midi mi pasonan, si mi no por midi kon serka mi ta yega, e ta bira difísil pa mi por yega. Pasobra bo mester por midi el. Ey, mi a repará akinan ku mi a yega mas serka aki. Ah, ok, bon. Ah, bushalte pa bushalte. E ta masha importante pa bo tene kuenta ku e konsepto aki. E mester ta midibel. E di tres elemento importante pa ora ku nos ta trata asuntu di plan ta ku e mester ta algu, e A ku ta para pa algu alkansabel. Ora bo ta bai skibi bo plan, tene kuenta ku e asuntu mester ta algu alkansabel. Pues bo ta keda bai stap pa stap te ora ku bo alkans'é, algu alkansabel. Nos ban pa e di kuater stap e ora ei, segun bo ta elaborá bo pan. Anto e ta para e R ku ta para pa algu relevante. E mester ta algu masha importante pa bo. Ok, relevante. Dikon? Akinan e motivashon pa bo sigui ta drenta den. Paso siendo cu e ta alcansabel, pero bo tin mester di motivacion. E automotivacion di paden ey ta eigenlijk ora cu e cos ey di berdad ta di gran interes pa bo. E ta di gran importancia pa bo. E ta relevante. Ok? Dus algu ku bo pone den bo plan e mester ta algu relevante pa bo. Ok? Pero hopi hende ta faya den trahamentu di plan i tempu ta bai laga nan. Pasobra nan no ta pone un tempu deseá ku nan ke alkansá esei. Ta p'esei e T di e palabra smart, e T ta para pa tempu. Den ki tempu mi ke alkansá esaki? Denter di kuantu tempu? Denter di seis luna? Denter di un aña? Denter di sinku aña? Denter di dies aña? Tempu ta masha importante ora bo ta elaborá un plan. Akinan tambe ta sinta un poko di fleksibilidat, pasobra si na un momento dado ku bo a pone pa bo alkansá esaki den tres luna i bo no ta alkansando esaki den tres luna, e ora ei bo mester por tin tambe e fleksibilidat pa adaptá Anto pa asina ei bo por alkansá tòg e propósito. Pues e metodologia aki, smart, ta unu masha masha efektivo pa un hende elaborá un plan. Awor ta importante ta ku un plan no lag'é solamente den bo mente, skibié. Dikon e ta importante pa bo skibié? Pasobra na hulandes nan ta bisa, Wie schrijft die blijft. Loke bo ta skibi ta hasi un impreshon èkstra riba bo i bo ta bo ta logra detayá muchu mas presis loke bo ke i mira muchu mas presis loke bo ke i si bo tin ku adaptá mes, bo por adaptá mes tambe muchu mas fásil. Pues, no laga solamente e idea keda den bo pensamentu, sino pon'é riba papel. E siguiente stap ku ta sigui, ora ku bo pon'é riba papel, bo tin ku hink'é awor den un plan di akshon. Dus, kon mi ta bai hasié bira un realidat? Kua ta e rekursonan ku mi tin mester pa mi por hasié un realidat? Ken ta e hendenan rondó di mi ku por yuda mi alkansá e gran soño aki òf e propósito aki? Dus bo ta kuminsá tira un bista tambe riba e rekursonan rondó di bo ku ta di gran importansha pa asina ei bo por tin forsa pa bai pa e plan. Pues, e ruta pa éksito no ta asina simpel manera e ta parse. Tin algun tareanan, tin algun tareanan ku nos tin ku hasi pa asina ei bo por logra kana e ruta di éksito aki ku ku firmesa, okay, i logra e propósito. Pues, miéntras ku bo ta wak e diferente recursonan etc. Tin otro cosnan tambe cu ta importante pa bo por cana den bo den bo ruta di exito. Cua ta e habilidadnan cu bo tin? Ha? Nos ta papia di recurso, pero tin habilidadnan tambe cu bo tin cu ta di gran yudansa. Mas aki ratu mi ta amplia un poco riba e asunto di habilidad aki, cu ta di un bentaha grandi pa un hende ku disidí ku ta bai e ruta pa éksito. Pues, e metodologia smart aki hasi uso di dje, algu spesífiko, medibel, alkansabel, relevante i mará na tempu i ta fleksibel, shonnan, ta fleksibel, ta fleksibel pa asina ei si bo tin ku adaptá aki aya bo por adaptá, pero bo por logra bo propósito. Yawenochi, permití mi presentá bo tambe e metodologia di David. Oh, anto esei nos tin ku bai den e Sagrado Skritura. Nos tin ku bai den Beibel. Un historia fasinante. Un historia ku bo nos por papia djawe te mañan trankil riba dje. Pero tambe ta mustra nos algun prinsipionan masha interesante pa bo ora ku bo ke bai e ruta pa éksito. David, un figura ku mi tin sigur ku bo a yega tende di dje. I e ta un di e personanan ku bo por siña masha hopi kos for di dje. I nos ta ban mira ki e historia di David ta mustra nos pa ku un gran bataya ku nan tabatin ku enfrentá. I mester tabatin un plan pa asina ei David por a logra e propósito. Asina ta ku mi ta invitá bo. Pa bo wak den e Skritura ku mi, den e buki di Samuel, promé buki di Samuel, kapítulo 17, nos ta haña e historia di e David kon tur kos a kana den otro, i David i Goliat. Mi tin sigur ku bo a tende kaminda David a tumba Goliat ku un piedra. Pero ban para ketu un ratu riba algun detayenan i bo por les'é rustig tambe na kas henter e kapítulo aki. Pero ora bo wak e versíkulonan di for di e versíkulo 32 bini abou, bo por mira ku, hey, David aki no ta kualker hóben. E tabata un hóben ku sigur parse ku e smart E smart, e metodologia smart aki tabata den dje. Pero e tabatin algun kosnan interesante ku sigur lo yuda abo i ami pa loke ta e ruta di éksito. Pa kuminsá, David tabata un hóben ku tabatin sierto habilidatnan masha interesante. Ora ku el a yega pa asina ei e por a enfrentá e gigante, wak loke a sosodé aki ku David. Mi ta lesa awor for di versíkulo 37. E ta bisa, mi ta lesa for di versíkulo 35. David, e ta bisa, mi tabata siguié i mi tabata bringa esta ora ku un lehon òf un ber tabata bin hòrta mi karné. E ta bisa, mi tabata siguié, bringa kuné i ranka e lamchi for di su boka. Ora e lehon tabata ke ataká mi, mi tabata kue tene na su kachete i dal e mata. Tantu lehon komo oso mi tabata mata, i asina tambe lo sosodé ku e filisteo pagano aki i barata aki, pasobra el a desafiá e ehérsito di Dios bibu. David tabatin un kurashi tremendo. David a kontinuá, Señor, ku a salba mi for di gara di lehon i di e oso, lo libra mi tambe for di man di e filisteo aki. Dus David tabatin un grado di konfiansa. E tabatin un grado di konfiansa enorme. I e ta kuminsá i e ta bisa, E Dios ku a yuda mi bringa ku lehon i ber, e Dios ei lo yuda mi den esaki tambe. O un di e promé elementonan ku hende mester por kultivá pa e ruta di éksito ta e elemento ku nos ta yama konfiansa. Konfiansa. Bo mester tin konfiansa. Konfiansa kon? No solamente konfiansa den bo mes, pero konfiansa den esun mas poderoso ku bo, ku ta esun Todopoderoso ku por bini na bo yudansa. Dus den e ruta pa éksito, konfiansa propio ta importante, nan ta bisa na hulandes zelfvertrouwen, konfiansa propio ta importante, pero mas importante ku konfiansa propio ta konfiansa den esun Todopoderoso ku por yuda bo. Pues riba e ruta di éksito, no konfia bo abilidatnan so, konfia tambe esun ku N ta faya pa yuda bo. Pasobra esun ku N ta faya ei, e Kreador ei, por bini na bo yudansa. Pues, no lubidá e parti aki ku un di e promé kosnan ku nos a siña for di David ta e konfiansa. Pero wak loke Skritura ta bisa awor. Saul a kue su pañanan bisti David, pone un hèlmo di bròns riba David su kabes i bistié un korasa. Versíkulo 38. Despues David a mara e spada di Saul na su sintura riba su pañanan. Ora el a purba kana, e no tabata por a kana, pasobra e no tabata kustumbrá di kana bistí asina. Mesora el a bisa Saul, Mi no por kana ku e kosnan aki bistí na mi kurpa. Mi no a kustumbrá kuné. E ora ei el a kita nan tur for di su kurpa. I el a kue, skucha bon, su chikoti, buska sinku piedra lisu for di den roi i hinka nan den su mochila ku e tabata kana kuné. Awor laga nos para ketu na e detayenan aki. Saul ta dun'é su paña di guera. Pero e paña di guera ei no tabata pas David. E tabata difísil pa David kana den dje. Skucha mi ki, habilidat di otro hende no ta abo su habilidat. Pues, no purba bai guera, no purba usa habilidat di otro hende pa bo por logra éksito. Usa bo propio habilidatnan. Dios ta duna tur hende habilidatnan. Dios ta duna tur hende rekursonan, kosnan ku nan por defendé nan bida kuné. Por ta abo no por kanta den bo famia, pero bo por papia bon, esei ta bo defensa. Por ta bo no por papia bon, pero bo por konstruí bon, esei ta bo defensa. Por ta bo por konstruí bon, pero bo por plania bon, esei ta bo defensa. Pues, sonan, Wak kiko bo por hasi bon. Kua ta bo abilidatnan? Bo abilidatnan ku Dios ta duna, nan ta loke Dios ta duna bo pa bo logra éksito, pa bo por avansá kuné den bida. Wak, por ta bo ta un persona, bo ta bisa hòmber, e situashon ta birando tenso. Pero Dios ta duna bo un abilidat pa traha un par di pan será masha masha bon mes. Ki bo dun hasi e ora ei? Si ta pan será bo por traha bon, disidí ku tur djadumingu bo ta lanta trempan pa bo traha e pan será ei. Anto bo ta laga bo yunan òf bo mes bo ta buska e dies amigu òf e dies konosínan ei. A Tanchi, Tanchi Lita, a Oma, Oma Maria, enfin, buska tur, a Tio, Tio Phil, buska tur e hendenan ku ta gusta e bon pan será ei. Anto awo Abo ta ofresé e dies famianan ei pan será. Awor pa kolmo nan a bisa bo, kada un di nan a bisa bo nan ta ke pan será, kada un ke sinku pan será ku belèg den dje. A Sinku pan será pa kada un di e dies famianan ei ku belèg den dje. Anto ora bo pone bo belèg den dje, bo a disidí ku bo pan será ta kosta dos florin ku belèg. A Anto e ora ei nos ta papia e ora ei sinku famia, kada famia e ora ei a bostel dies florin di bo pan será, ta shen florin bo a sera pa e djadumingu ei. Ah, anto kuater djadumingu ta kuater shen florin bo a logra. Mi ta kere e ta yega pa koriente i mas. Bo ta komprendé ki mi ke men? Dus, awor ki bo a hasi? Bo a usa, bo a usa bo talento. Awor por ta abo no ta bon den pan será, pero bo ta bon den lèter, bo ta bon den otro kos, bo ta bon den pasa palu, bo ta bon den otro kos. Loke bo ta bon den dje, us'é pa bo avanse. Hende hopi bia tin kosnan ku nan por hasi, pero nan no ta hasi nada ku e abilidatnan ku nan tin. Ah, bo por papia bon? Wèl, bo por traha propaganda, shon. Bo tin un stèm koutivante, bo por traha propaganda. Ah, bo por hasi masha kos mes pa bo haña un entrada èkstra. Pues, David no por a kana ku e pañanan di Saul. Saul por a hasi tur su maniobranan den su propio paña, pero David sí no por a usa e paña di Saul. Asina ta ku David a disidí ku e ta bai usa loke el a kustumbrá, loke e tabata dominá. I David tabata tin su slinger. A El a kustumá ku su slinger, el a kustumá ku su piedra, el a kustumá ku eseinan. Anto, loke el a kustumbrá kuné tabata su abilidatnan, esei tambe el a bai guera kuné. Pues ya kaba bo a mira un di dos elemento aki. E promé elemento ta konfiansa. E di dos elemento importantísimo ku nos por mira den e historia di David aki ta abilidatnan. Hasi uso di e abilidatnan i rekursonan ku Dios a duna bo. Nan ta speshal pa bo defensa. Pero tin un di tres elemento masha interesante ku ta bini aki. David, ora ku el a ba bai den e roi, e no a kue kualke piedra. Beibel ta bisa ku el a kue piedra lizu. Ku otro palabra, David a pensa debidamente. David a para ketu, e no a pensa pa loko, no. El a pensa bon kiko e ta bai hasi. I tabatin kosnan spesífiko. Bo ta kòrda mi a bisa bo awor di e e plan, ora bo tin un plan, bo mester tin un smart plan, ah, un un spesífiko, medibel, alkansabel, relevante i denter di un tempu. Wèl, David tambe El a kue algun piedranan spesífiko, esnan lizu. Bo sa dikon el a kue esnan lizu? Pasobra esnan ku garna un por hasi masha kos ku esnan ku ta garna. Ta esun ku a pasa e prueba di tempu, esun ku el a bira e kern duru ei, e piedra duru ei te por bira un proyektil. Asina ta, David tabatin un plan spesífiko i el a usa kosnan spesífiko pa e por bai e bataya. I David e ora ei, manera e Beibel ta bisa, a enfrentá e gigante aki. El a kue su chikoti, su slinger, buska sinku piedra liso for di den e roi, hinka nan den su saku, su mochila, i el a disidí e ta bai kuné. Huntu ku su slingu di tira piedra den su man, el a kana bai i kontra filisteo. E slingu no ta bentá patras den su tas. Unda e slingu ta ta? Den su man. E tabata ta prepará. Ku otro palabra, ora ku bo ta bai un ruta pa éksito, bo tin e konfiansa, bo tin e rekursonan, pero mi ruman stimá, pèrkurá pa bo tin tambe tur loke bo tin mester na man. Loke bo tin mester na man pa bo por logra kana e ruta ei. Si mi tin pensa pa mi por logra denter di e luna aki traha e kamber, ta bon pa mi tin e samentnan tòg? Ta bon pa mi tin e e santu i e piedranan tur kos pone un banda tòg? Ta bon pa bo tin e kosnan ei, pasobra loke bo tin na man pa bo por logra e propósito. Tin kosnan importantísimo ku bo mester tin segun bo ta bai bo ruta pa éksito. I David e ora ei a establesé un strategia, un plan pa enfrentá e gigante aki. E echo ku e tabatin e kosnan aki era ku e piedra, e tabatin un plan. Dus David tabatin konfiansa, e tabata tin e abilidatnan na su disponibilidat, e rekurso i abilidatnan, pero awor tambe David tabatin un plan di bataya, un plan di akshon. Kiko spesífikamente mi ta bai hasi? Ki dia, ki ora, ki momento, ki momento mi ta bai hasi esaki? David tabatin esei kalkulá. Dus ta importante pa bo por komprendé awor algun di e prinsipionan ku nos ta bezig ta ekstraí for di esaki. Ora ku David a mira e filisteo, wak loke e filisteo a menospresi'é, pero wak ki David ta bisa e filisteo aki. David ta bisa, versíkulo 45, Bo ta bin bringa ku mi ku spada i lansa i sabel, pero ami ta bringa ku bo den nòmber di Señor Soberano, Dios di ehérsito di Israel, e Dios ku abo a desafiá. Awe mes mi ta entregá bo, a awe mes lo mi laga warawara i bestia feros kome bo, a nan lo kome bo kadaver. A E ta bisa ki nan awe mes henter mundu lo sa e ora ei ku na Israel tin un Dios. David tabata sa eksaktamente kon e final lo ta. David a visualisá su éksito for di un prinsipio, i el a bisa e gigante, Lo mi derotá bo, lo mi gana bo, lo mi kaba ku bo. Lo, el a bis'é, pasobra el a mir'é. Skucha mi bon, bo tin ku mira e final promé ku bo yeg'é. Esei ta mira, mira kaba kon bo a drenta den e kamber ku bo ker a drenta. Mira kaba kon bo a drenta den e kas. Mira kon bo ta felis ku bo famia. Mira kon bo a logra e kos ku bo a proponé. E vishon ei nos ta yam'é visualisá. Visualisá bo éksito for di un prinsipio. I ora ei Bo por kana ku hopi trankilidat riba e ruta pa éksito. Awor ban repasá pa bo no lubidá. Nos ta mira algun kosnan, konfiansa. Bo mester por konfia bo mes, pero konfia Dios ku ta bin na bo yudansa. Abilidat i rekurso, importantísimo. Nos a mira bo mester tin un plan, un plan di akshon pa asina ei kon mi ta hinka esaki den otro, e plan di akshon. A Anto nos tin e di kuater ku nos ta mira akinan, visualisá bo éksito for di un kuminsamentu. Bo mester por mir'é pa bo por alkans'é. I hopi bia bo ta mira ora ku e hendenan tabata topa ku Hesus, nan, Hesus tabata puntra nan, Bo ta kere ku mi por? I nan tabata bisa Hesus, Sí. Hesus ta bisa nan, Sosodé ku bo konforme bo fe. I bo tabata mira kon e hendenan aki tabata kura, pasobra nan pa medio di fe nan tabata por a mira, ku e fe ku nan tabata tin nan tabata por a mira delantá nan mes Completamente restaurá. I e tabata sosodé tambe. Visualisá bo éxito for di un cuminsamentu. I David, ora el a mira Goliat, e no a pensa cu e cabes di Goliat ta demasiado grandi, sino mas bien el a pensa, E cabes ei ta hopi grandi, e piedra aki un por faya. Ah, por ta e kabes tabata chikitu, e por a faya. Pero e kabes ta sufisiente grandi pa asina ei e por logra um, kaba ku e gigante aki. I naturalmente su konfiansa tabata den Dios. David a konfia Dios tur tur pa ku e bataya aki. I bo ta mira e ora ei loke a sosodé. E filisteo sali kontra di David, i David a kore bai riba dje pa atak'é. O e di sinku etapa o di sinku punto ta, David tabatin kurashi pa enfrentá e desafionan. O ora ku bo ta riba ruta pa éksito, bo mester tin kurashi pa dil ku e desafio. Paso desafio ta bin, e ruta pa éksito no ta gewoon fásil. Bo ta ña bo ku situashon, bo ta ña bo ku distrakshon. O un hende ta yega serka bo ku un otro un plan, nan ta yega serka bo ku otro idea, o nan ta bin ku otro propuesta. O pa kolmo, bo ta bezig ta spar, bo ta bezig ta spar pa bo logra e propósito, e outo ku masha dia bo tabata ke ta pasa bin bo dilanti. Oh, i pa kolmo nan a pone un oferta riba dje. Un oferta tremendo riba e auto kosna tantu bo tabata ke. Pero mi pregunta na bo ta, na e etapa ei di bo bida, e auto deseá ei e tabata ta un prioridat? E tabata ta lo mas urgente ku abo ta tin mester di momentu ei? E outo tabata mas balor di momentu ei ku e kas ku bo tabata bezig ta spar p'e òf e propósito otro ku bo tabatin ei? Pues no laga nada, ni e kos ku bo ta gusta, ta un distrakshon pa bo. Pasobra Hopi bia hende no ta alkansá e éksito deseá pasobra nan a permití otro asuntunan bira un distrakshon. Oh, mi no ta bisa bo bo no mag di tin e outo di bo soño. Mi no ta bisa bo bo no tin mag di tin e kas di bo soño. No, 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 bo tin mag di tin tur e kosnan aki. Pero mi punto ta, bo tin ku wak. Kua ta e prioridatnan? Kiko ta prioridat n'e momentu ei? Den e kapítulo aki di bo bida, kiko ta e prioridat? Kiko ta relevante awor den bo situashon di bida? I esei ta hasi ku bo ta skohe korekto. Esei ta hasi ku bo ta skohe bon. Esei ta hasi ku bo ta skohe e kaminda korekto pa bo por logra e éksito. Pues, no pèrmití distrakshon. I asina ei bo por mira aki, David a disidí ku e ta bai i e tabatin e kurashi, tin e kurashi pa stick to the plan, keda pegá na e plan, no desviá for di e plan, keda riba e ruta, loke bo a proponé, lucha, no laga nada distraí bo. E tabatin e kurashi pa keda den e plan. I mira ki a sosodé. David e ora ei E ta bisa, A hinka man den e mochila, el a saka un piedra i el a zwaai'é ku e slengu. El a dal e filistifeo na su frenta i e piedra bora drenta su frenta i Goliat a kai abou na suela. Asina David a vense e filisteo ku un slengu i e piedra. Sin spada den su man, el a dal e filisteo mata. Awor laga nos para ketu akinan un ratu atrobe. Wak, e spada tabata mustra ku ta algu, ey, no, ta e spada, ta e spada ta e kos. No, no ta e spada ku nan a duna David, no. Ora ku e tabata ta den mondi Defendiendo i kuidando e karnénan, un ta spada e tabata tin no. Loke David tabata tin tabata su slengu. Loke David tabata tin ta su piedra ku su konan. Ah, e tabata tin einan su slengu ku su konan, esei su baston, te konai e tabata usa i su konfiansa den Dios. Tende, bo éksito no ta tantu loke hende por duna bo. Bo éksito ta mará mas bien na e abilidatnan ku Dios a duna bo pa abo usa nan pa bo avansá. I akinan bo ta mira loke David a bin ta kustumbrá kuné, loke e abilidatnan ku Dios a bin ta dun'é, ta nèt eseinan a redundá den su viktoria. Tur hende tin kosnan ku nan por hasi bon. Asina tambe e kos diskubrí kiko bo por hasi. Awor, naturalmente tin abilidatnan ku bo mag siña. Si bo ke desaroyá den bo trabou, anto bo tin ku siña kòmpiuter, informátika, pa asina bo por hasi bo trabou mas mihó. Ta bon bini, siña bo computer pa bo por haci bo trabou. Siña bo informatica pa bo por haci bo trabou mas miho. Ah, si ta carpinteria bo tin cu siña of ta metsla bo tin cu siña, kico bo tin cu siña adicional pa bo por avansa, hacié. E ta bira un bentaha pa bo. Pero lei mi bisa bo, bo tin algo caba. Bo tin algu ku Dios a duna bo for di chikitu ku bo a bin ta desaroyá. Tin abilidatnan ekstraordinario ku si bo para ketu i wak e kosnan ku bo tin hasi ei, puntra bo mes, Kon mi por kapitalisá riba e kos ku mi ta hasi bon aki pa defendé mi mes? Anto lo bo mira, lo bo keda sorprendí ku bo tambe tin kos hopi bon ku bo por usa pa bo asina ei bo por avansá. Pues awenochi mi ta kurashá bo pa bo praktiká e prinsipionan aki ku nos a kompartí ku bo, ku nan ta importante pa bo kana e ruta di éksito. Dus mi ke dis repasá esaki ku bo miéntras ku e pianista ta duna nos un dushi melodia. Mi ke pa bo reflekshoná ku mi n'e momentunan aki riba loke Dios a duna David. Mi a yama esaki e strategia di David. I si el a funshoná ku David, e por funshoná ku abo i ami tambe. Mira aki. Konfiansa. Konfiansa tabata un elemento, konfiansa propio i konfiansa den e Kreador. Abilidatnan i rekursonan, nan tabata esensial pa asina ei defendé e kousa. Kua ta e rekurso ku bo tin? Kua ta e abilidat ku bo tin? Kiko bo tin pa por yuda bo? Kiko bo por siña pa yuda bo alkansá bo soño? Otro elemento importante ta e kurashi. E kurashi pa no laga nada desviá bo, sino keda den e plan. Otro punto importante ta e plan di akshon. E akshon, e kos ku mi tin di hasi, e bus haltonan ku mi tin ku yega promé ku mi yega otro banda, e bus haltonan ku mi tin ku yega promé ku mi yega Punda. O kiko mi tin ku alkansá promé ku mi yega na e dak di e kamber? Mi tin ku logra e fundeshi di e kamber promé, tòg? Despues di e fundeshi, mi tin ku logra tòg e kamber pa yega na paira, tòg? Despues ku mi yega na paira, mi tin ku logra e dak. Ah, oke, purba bai bes halto pa bes halto. David a bai bes halto pa bes halto. David a bai den e roi. El a kue e piedra, no kualke piedra, e piedra lizu. E tabatin un plan, un plan bon pensá, deliñá. I David, ku tempu ta bira aki, a logra e viktoria. Pasobra el a visualisá e éksito for di un prinsipio. Wak, vishon, visualisá bo éksito, konfia, tin un plan di akshon, kurashi, usa rekursonan. Tur esakinan ta na bo bentaha. E ora ei Mi ke terminá hasiendo bo un invitashon pa praktiká e elementonan aki den bo bida. Mañan nos ta ban amplia riba otro áreanan. Nos ta ban tiki profundo den e akshonnan ku bo tin ku tuma, e aksinan ku bo tin ku tuma. Akshonnan masha masha klave. David a hasi un par di akshon masha masha klave pa e por a avansá. Mañan ku Dios ke nos ta ban mira esei. Pa asina ei bo por tin éksito den tur kos. Bo por krese mas ayá di bo espektativa. Mi ta hasi orashon awenochi pa bo por ta un smart people. Ku bo por ta sabí, bo por tin ophetivonan spesífiko, medibel, alkansabel, relevante i denter di e tempu deseá pa bo alkansá bo éksito. Smart! Ban pasobra bo por. Ku Señor bo bendishoná bo awe nochi. Segun bo ta sintonisá tur e anochinan aki huntu ku nos. Ta e tempu ku Dios ta yama hende pa ta eksitoso. I anochi tambe nos lo sera ku un ratu di orashon. Diferente personanan durante di e anochi. Presentando nan petishonnan, nos ta kla pa por resa pa bo. Pa nos por sklama pa bo, pa asina ei Dios hasi e obra grandi den bo bida. Dios bendishoná bo i keda den sintonia ku nos segun nos ta pidi Dios su bendishon riba bo bida. Nos ta yama Señor danki pa su palabra awe nochi. Nos ta yama Señor danki Pa un biaha mas, laga nos para ketu i realisá kon poderoso e ta. David a bisa esaki tambe, Bo ta bin riba mi ku spada, ku lansa i ku jabalina. Ma ami ta bini riba bo den e nòmber di e Señor di ehérsitonan. Ruman Franklin, awe anochi nos ta bai bini un biaha mas ku e kaha di orashon i nos ta bai depositá tur e petishonnan ku a drenta un ratu pasá. Sa mi ta kontentu pasobra hopi hende ke trese nan petishonnan dilanti Dios. Esei ta mustra ku nan fe ku nan tin den Señor. I nan no ke pèrdè e oportunidat ku nos ta duna nan aki pa presentá nan petishonnan dilanti Dios. Nan konfiansa den Señor. Mi ta bai ta hinkando e petishonnan aki. Nos tin petishon aki pa salú. Awe meinta, Señor, abo sana e persona ei. Señor, tin akinan un peticion pa pa sanacion tambe, Señor Dios. Abo sanele awe meinta, awe nochi, Señor. Awe tambe nos ta haya un akinan tambe ta sanacion. Esaki ta pa famia. Esaki ta pidi pa Kòrsou. Un famia mas ta pidi orashon ku Dios por toka e famia di manera speshal awe. Esaki ta pidi pa su yu. Tambe ta pidi pa famia awe, Señor. Sanashon. Tambe ta pidi pa famia. Esaki ta pidi pa e siña pordoná. Pordoná, pa e por pordoná. Un di mion kaminda pa e siña pordoná ku ta seka Señor. Esaki ta petishon pa Señor abri un porta p'e. O Señor, abo abri un porta ku ningun hende por sera pa e persona ei. Esaki ta pidi un sanashon tambe. I e persona aki ta pidi pa Dios por konsagr'el. Awe nochi. Nos ta pone nos man un bia mas komo señal di entrega di e kaha aki na e Dios Todopoderoso, infinitamente fiel ku nunka no ta pèrdè un bataya. I nos Oh ta sí, resa. Señor Dios. Señor nos Dios, nos ta skucha di bo un biaha mas awenochi. Tata Santu, Dios di gloria, bo ta un Dios viktorioso. Viktorioso den tur bo hazañanan. Bo ta un Dios ku nunka a pèrdè un bataya. Bo ta un Dios ku si simplemente nos konfia den bo, tene na bo, kere ku ya nos a risibí e kaba i nos a risibiel. Amen. Señor Dios, tur poder i outoridat a wòrdu diná na abo den shelu i riba tera. Oh, sí, Señor. Awenochi, nos na tera aki ta yama e poder For di shelu pa ta presente aki pa kumpli ku e petishonnan aki. O sí, Señor. Tata, nos ta claim Bo nomber, Tata, ku ta bai riba tur nomber pa sanashon, pa finansas, pa liberashon, Señor, pa e yu ei, Tata, pa e hoben, pa e famianan, Tata, pa esnan ku ta malu, Señor, pa e famianan ku a wòrdu infektá, Señor. Tata, apesar ku nan ta malu, nan a rèk nan man i nan a mishi ku bo zòm di bistí, pasó nan sa ku e poder ta bai sali fe bo pa sana nan. Nan no a keda patras, nan no a keda sin mishi ku bo, i nos sa ku abo ta para awe i bira kara wak esnan ku a mishi ku bo. I Señor, nos sa, Señor, ku e poder di bo lo pasa rònt Kòrsou. E poder lo toca tur caminda cu tin fe, Señor. Oh, sí, E Señor. poder lo sana, pero e poder lo salba tambe, Señor. Oh, sí, Señor. Pasobra nos ta claim esaki tambe riba e pais Corsou aki. Pasobra tur esaki bo ta ofrece, Señor. Pasobra bo ke pa tur wordo salba, pa nun bai perdi, Señor. Awe nochi, Tata, finalisando e anochi aki, Señor. Nos ke pa bo sa, Señor, ku nos ta konfia plenamente den bo nòmber, Señor. Nos ta buig bo dilanti, nos ta gradisí bo, pasobra bo ta e Dios Todopoderoso, Tata. Oh, aleluya, I nos ta Señor Dios. konfia i nos ta kere. I nos ta dobla rudianan di nos kurason awe nochi pa medio di fe nos ta bisa bo, Tata, danki pa lokualnan ku ya kaba a wòrdu resolvé, a wòrdu hasí, a wòrdu kompletá den e realmo spiritual, Señor. Tata, nos ta kontrarestá un bia mas tur falta di fe i nos ta yama bo danki, Señor, pa lokual ku abo ta bai hasi. Traha den e mente, Señor, ku nunka an kere den bo. Awe lo skucha e palabra, i e palabra a hasi el e liber. Awe nochi nos ta entregá e e sirbishi aki, i for djawe, Señor, nos ta pidi bo, prepará kurasonnan pa mañan Dios ke, Tata, Nan risibí abo, risibí bo palabra i risibí tur lokual ku bo ta bini kuné adishonal. Señor, nos ta entregá bo awenochi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Señor nos Dios, Tata Eterno, mi tambe ta uni ku mi ruman awenochi pa e siguiente petishonnan, Señor. O Tata, awenochi, Señor Dios. Tata, nos ta mira kuantu petishon pa sanashon ta bin dilanti, Señor Dios. Tata abo ku ta ba bisa nos ku bo ta nos sanador. Tata mi ta pidi bo awe nochi, Señor, di un manera speshal, pa abo, Señor Dios, laga forsa sali for di bo, forsa sanador, ku bo toka tur e personanan, Señor Dios, ku a pidi pa nan wòrdu saná di un manera speshal awe nochi, Señor Dios. O Tata, awe mei, awe nochi tambe, Señor, nos ta pidi Bo pa e famianan, Señor Dios. E famianan ku tin gana i tin éksito, Señor. Pero Tata, nos sa, Señor Dios, ku ta Abo ta e fuente di éksito, Señor Dios. P'esei mi ta pidi Bo, Señor Dios, pa Abo por duna éksito na e famianan aki, Señor Dios. Abo sa kiko ta nan nesesidat, Señor. Toka e famianan aki segun hasi petishon awe di un manera speshal, Señor Dios. O tata, awe nochi tin mamanan ku a pidi pa nan yunan, Señor. Bo a bisa ku yunan ta bo tesoronan, Señor Dios. O tata, awe me, awe nochi, Señor, mi no, e petishon di e mayor ku a pidi pa su yunan awe, Señor Dios. Tata, mi ta pidi bo, Señor, pa bo toka e hoben ei. Toka e yu ei, Señor Dios. Restor'é di un manera speshal awe nochi, Señor Dios. Pasobra ta abo por hasi diferensia, Señor. Ta abo por transformá hende, Señor. P'esei nos ta present'é awe nochi dilanti bo trono di grasia, Señor Dios. O Tata, tin hende a pidi, Señor, pa abo habri un porta pa nan, Señor. Tata, abo ta esun, Señor Dios, ku habri un porta pa un hende, Señor, ku ningun hende no por sera. O Tata, awe nochi mi ta pidi bo, Señor, habri un porta pa e persona ku a pidi awe, Señor, pa bo habri un porta p'e. O Tata, mi ta pidi bo tambe, Señor, pa Kòrsou awe nochi, Señor Dios. Kòrsou ta pasando den su momentonan bien desafio, Señor. Pero pa bisa bendishoná e nashon ta ku su konfiansa ta den Señor, Señor. Ku Kòrsou por buta su konfiansa den Señor, Señor. Pasobra lo e ta bendishoná, bèrdat, Señor. I lo e ta eksitoso, Señor Dios. O Tata, awe nochi danki, Señor Dios. Danki pa tur e petishonnan, Señor Dios. Kada un ku a depositá nan konfiansa den Bo, Señor. Abo ku ta mira for di shelu awor, Señor Dios. Supli e hendenan ki su nesesidat. Yena e kasnan ku goso, pas i amor, Señor Dios. I Tata, hiba nan riba e kaminda di éksito, Señor. Pasobra ta Abo ta e fuente di éksito, Señor Dios. Danki, Tata. Danki pa e anochi, Señor Dios. I Tata, nos ta bira for di. Awe nochi, pa mañan kiko abo ta bai hasi, Señor Dios? O Tata, keda ku e personanan aki, Señor Dios. Laga nan tin e konfiansa, Señor Dios, ku abo a skucha bo orashon i abo lo obra den nan, Señor, i ku sosodé manera nan ta kere den nan bida awe nochi, Señor. I Tata, si nan a depositá nan konfiansa den e kaki, pasobra nan ta kere, Señor, ku bo tin e poder pa transformá nan bida, Señor Dios. Danki tambe, Señor Dios, pa e mensahero ku a hiba su palabra awe nochi, Señor Dios. Danki, Tata, pa no kada unu, Señor Dios, ku a sigui nos a traves di e media aki, Señor Dios. Ku nan bida por wòrdu transformá na honra i gloria di bo nòmber, Señor Dios. Danki, Tata, pa skucha nos orashon den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn i amèn i amèn. Danki, danki. Awe nochi nos ta yama bo danki awe nochi ku Sí, pero Awe nochi nos ta yama bo danki pa a sigui nos a traves di e e página di Iglesia Ora y Poder. Nos ke invita bo for di awor aki pa mañan Dios ke na mesun ora, mitar di ocho na Radio Delta y tambe. dor di nos página di Facebook pa nos sigui ku e siguiente tema pa kon pa alkansá éksito òf bo potensial kompletu. Ke men bo no por pèrdè. Laga laga pa bo tune in mitar di ocho aki na na Radio Delta i tambe riba nos página Iglesia di Poder. Bisa otronan pa nan tambe por haña e mensahe ku nan ta trese pa asina nan tambe por nan tambe por alkansá nan potensial kompletu e aña 2022. Keda ku nos músika den background, di e manera aki nos ta dispidí di di bo di un manera nos ke yama bo danki i nos spera ku Dios obra den kada un di bosan bida segun bosan ta sigui e siman aki. Ku Dios bendishoná bosan i felis anochi na kada un di boso ku a sigui nos atraves di e página di Facebook i tambe Radio Delta awe nochi. Danki ruman. Dios bendishoná bo.